Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos ta un gran honor ti hunto cu nos. Laga nos pone asina kinan. E representacion maximo cu nos tin den natacion aki na Aruba, rond mundo pa Aruba, ta Michael Schreuders. Y cu gran honor nos tine awe den Time Out. Laga nos bay Time Out cortico asina ki nos bin bek. Nos ta conversando cu Michael Schreuders. Televidente, danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku Mikel Schreuders. Mikel, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Hermano, konta nos, kon, kon aña 2025 a tratá bo te ora kinan, den, mirando den bo ramo di deporte? Kon la bai? Bon tardi, Claret, danki pa e invitashon. Si, aña 2025 Nos ta na februari caba so el a bay basta lihe pero mi awor aki mi ta train mi ta bezig train na Merca mi ta kinan pa par di luna pa wak si mi por sigui train kinan despues pero ya mi ta train duro mi ta na Arizona awo so nos train den pool pafo ta un tiki manera Aruba so ya mi ta enjoying life y training duro. Sí, sí, casi sí. Tende hermano, e diferencia, ey, bo ta, bo ta bezig ta compitiendo na top grandi, top mundial. Bo, e di, bo ke bo splica na televidentenan kiko abo como atleta top di nos a experiencia na Francia y na Merca, unda e diferencia ta segun bo? Sí, mi ta kere, na Merca Tin asina hopi hende, asina hopi landadornan ku bo semper mester na bo top, ban bisa. Mi ta kere den tur sport ta asina. Semper bo mester exigí bo mes pa bo hasi bo best pasobra kinan na Merka nan tin tantu atletanan, si bo no ta bon un dia, up, bo ta deruit, anto e otro ta bin. Pero na Francia of na Europa bo tin e e selekshon ta mas chikito, so nan ta traha mas riba un long term project ban bisa. So ban bisa awor aki mi meta ta pa bai LA 2028, na Francia e lo ta nos ta bai prepara bo pa LA 2028. Pero kinan na Merca e coach ta bosa ban purba tur competencia cu nos tin cu nos por haci, ban purba di landa mas lie posibel Get the best time out of it, gana asina, asina bo tambe por sigui ban bisa si bo gana competencia na Merca or bo bai World Championships of Olympic Games of Pan Am Games bo bo ta custuma cu landa riba e nivel halto asina caba. Wow. Bo ta sintiendo, a pesar cu ta awor ki bo cuminsa, bo ta sintiendo un mihor Mikel ta saliendo for di e trato aki? Sí, mi ta kere, ya, mi tin un siman of un luna ta train so, mas o menos, y den kerst mi a tuma un vakantie chikito, pero Mi a realisa cu mi tin, ban bisa, e guysnan kinan, tin mas guysnan young, so mi ta basta patras di nan caba, so pa mi ta miho pasobra tur dia mi ta probando di train mas duro pa mi por, ban bisa, bira miho ora mi ta, ban bisa, den dos of tres luna, ora mi ta den mi peak, mi por bosa a sigui pusha, pusha y landa mas duro posibel. Kiko ta e diferencia entre entrenador di Francia y esun di Mercanan? Duna nos algun detaye di esey. Mi ta kere, ya, pasobra awor aki mi ta train cu e, of e college team, ki nan na Arizona State University. Y so claro, tin bo bisa 30 guys den college y tin 5 guys professional, manera ami. Y mi ta kere e cos ta cu Kinan nos tin hopi mas hende pa race den training. Bo sa tur dia e coach ta ora nos tin un training, hey, djis purba di race. Bo ta haci bo best, bo ta haci all out, pero bo ta purba di race e otro guys. Bo kere na Francia nos ta traha hopi mas riba un, bo bisa esaki ta bo nivel, nos ta bay purba di keda train kinan Te ora bo por subi, subi, subi yega na bo nivel. Pero kinan e coach ta manera exigiendo nos caba full bay full purba di yega bo level directamente den e training. Wow! Ki ta nifica esey pa, ki esey ta nifica pa bo? Bo sa ta algo hopi bon mi ta kere pasobra ya mi tin 26 aña caba landando por lo hopi aña caba binti mas cu binti mas cu dies aña mas casi binti aña eigenlijk pero e ta bo sa e ta laga mi realisa cu bo no mester Ban bisa, djis haciendo bo best den training, hasta si no ta hopi, si ta tiki, si ta dificil of no, hasta si bo ta train duro tur dia, e ta bai yuda bo uiteindelijk. So, ya, mi ta excited, nos tin, mi prome competencia hoy ta begin maart na Chicago, So pa awor ki nos ta train p'esei anto ya mi ta bai wak of nos ta bai wak kon esei ta bai ta den par di luna. Zekermente bo ta hayando training manera ku ta mañan bo ta bai wega na Olimpico. Si, kasi si. Mi ta kere esaki tambe ta su su filosofia ta nos kier ta ready pa competi Anytime. Anytime pa bisa, aha. So, ya, mi ta mi ta enjoying e tambe, so esei ta bon tambe. Tremendo. Televidente laga nos hopi time out kortiko asina aki. Ora nos bek nos tin mas ku Mikel Schroeder, nos top atleta di natashon aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos huntu ku señor Michael Schreuders, nos na nos na landadó élite ku nos tin den nivel mundial esaki ta hermano. Michael, konta nos riba kiko bo entrenador aktual, bo tin na Merka, ta konsentrando òf òf el a bisa bo, bo sa Michael, you can do this better. Sí, so mi ta kere pa casi tur mi bida, well, sí, hopi parti di mi bida, semper mi mi tabata landando e race, mi tabata cuminsa patras door di mi, ban bisa mi underwater fase of mi explosief no ta asina hopi. Anto semper nos ta cuminsa patras, anto tiki pa tiki nos ta subi den e den e veld anto gana. So awor aki E of e prome, ban bisa e prome goal ta pa nos por purba di ta den e race di kuminsamentu kaba. So nos ta trahando hopi riba nos start, riba e underwater fase di landamentu, anto despues riba explosividad tambe, pasobra ya un race di 50 meter ta 21 seconde so, so no tin echt hopi tempo pa bai. Pa keda patras. So mi ta kere esaki ta algo nos ta traha hopi riba dje, anto mi ta kere si nos por logra kiko nos kier logra den esei e ta bai ta un adventaha hopi grandi. Pa sinti progreso? Sí, no, mi ta bezig train un luna so kuné of un tiki mas. Pero mi ta sintiendo ku ora ban bisa e click, ora e training ta ban bisa mi mente of mi kurpa por ban bisa graspa kiko mi ta mester hasi of kiko e kier mi hasi, e ora sí e ta bai yudando. Pero tur dia of tur siman mi ta Progresando, progresando, progresando. So, e mi ta bai yega un dia einan, anto ban spera e ta prome ku e e próximo kompetensia. Bo ta kontento ku loke bo ta logrando? Sí, sigur. Mi ta kere mi ta na un, ban bisa un fase di mi bida, ya, mi a kaba skol, mi tin Cinco aña landando profesional so y landando so. Anto mi ta kere kinan na Merca ya mi ta bay sigui focus riba landamento, esey ta bay ta mi prome goal, pero mi tambe kier wak si mi por haña otro oportunidadnan pa mi por ban bisa sigui crece mi mi carriera despues di natacion, so ban bisa por ta traha dos, tres, cuatro ora pa siman, djis pa mi por coge of haña un tiki experiencia pa ora mi caba mi carriera di landamento mi por cuminsa traha di biaha. Tremendo, tremendo. Televidente, aki nan nos ta scuchando di e top atleta cu nos tin di awor aki ta na Merca, nos amigo Mikel Schreuders. Wak, esaki ta otro pregunta mi ta kere, e ta bon si bo si bo por contest'el. Bo ta sinti bo ta mas lihe? Sí i no. Manera e ta difícil pa bisa, mi ta kere den dos luna mi ta bai ta mas lihe. Por ta ora aki, na e momento aki no, pasobra e training ta duro anto mi ta basta cansá. Pero mi ta sinti cu mi speed a subi Den e ultimo luna cu mi a train, pero e mester sali riba dia di competencia. Wow, wow. Televidente, nos dilanti kinan ta nos mihor representante cu nos tin den mundo di natacion. Nos tur a scucha kico el a bisa nos bon cla. E ta train, bezig ta train manera cu ta mañan Weganan Olimpico ta cuminsa. Así que men cu tur dia ta on the money, on the money e diferencia entre Merca cu cu Francia den e caso kinanan. E ta sintié bon, e ta sintié tambe ku tin mehorashon i nos ta para 100% su tras tambe. Mikel, di kurason nos ta bisa bo, no kuet, sigui hasi pasobra ku bo tin ele, bo tin algo ku ta, laga nos pone asina aki, bo tin un pasta di kampion, nan ta bisa na spañó, pasta de campeones, abo tin ele, sigui, sigui ku e bunita trabou ku ta hasiendo, ku pronto nos kuminsá tende resultadonan positivo i bunita di bo, hermano. Cuida curpa, all the best pa bo, be great, be safe, be safe.